Selamat petang. Inilah dia penampakan kita punya bawang. Sudah tumbuh daun-daunnya. Tumbuh dengan baik juga bawang kita, biarpun musim hujan. Tapi ADL simpan di bawah, ada atapnya. Ada atapnya dan dia tidak terus kena apalah, terus diteretek-teretek hujan. Apa punya bahasa, antam sajalah. Di sini ada satu-satunya marigold saya tumbuh. Harap dia tumbuh baiklah. Dia mau minta kena kasih pindah sudah di pasu yang besar bah itu. Tapi nantilah kita update-update dulu kita punya tanaman di kebun mini. Di sini, inilah dia terung purple ADL. Aduh, nyamuk. Lebar-lebar sudah daunnya dan mulai sudah berbunga. Ini, apa nama, daun-daun dia ini sepatutnya di-pruning sudah yang di bawah-bawah ini. Tengoklah, selepas ini kita akan pruning dia. Alamak, kenapa dia layu ah? Ini mesti ada semut di bawah akaran dia ini. Ini itu terung hijau bulat itu. Nih, ini ada sudah buahnya kecil-kecil di sini. Kalau masih kecil, putih pula dia. Ini pun mau kasih kurang sudah. Oh, ini nah pula yang besar sudah. Ni ada sudah buah besarnya. Ih, syukurlah. Ada yang besar sudah pula buahnya. Terung hijau itu. Gambarnya hijau lah, yang kita makan ulam itu. Ini dia terung-terungnya. Berbunga sudah. Kita punya yang purple ini juga. Yang hijau ini ada buahnya sudah yang besar. Ini pun hijau punya juga ini. Ini, tapi tidak tahulah. Tidak sama membesar ini tanaman saya. Di tengah ini yang subur, siring tidak berapa, di siring pun tidak berapa. Terung, kawasan terung. Okey, kita tengok lagi yang di samping-samping rumah punya ini, yang bahagian tanam di polybag. Yang baru ini tanam halia itu hari, belum lagi ada penampakan tunas. Dan ini dia, si cili putih yang kita pruning itu hari, mulai cantik-cantik sudah sedikit dia punya daun lah. Harap-harap dia mencantik lah. Nah, ini masih kerinting, tapi daun tunas baru dia tidak keriting lah. Harap-harap lah dia membaik. Nah, di sini kita punya, apa nama, bendi. Ada sudah yang ADL pigi petik itu hari. Ini bekas petik punya. ADL sudah petik buahnya yang pertama. Ini pun boleh sudah ini. Ini lagi enak ini. Habis masih muda betul kan. Nah, di sana ada bunganya. Ini dia kawasan kita punya bendi. Yang di sana tetap terbantut juga dia bendinya. Tapi buahnya tetap berbuah. Okey, dan di sana barisan kacang tanah kita. Berapa? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, 10. Yang ke-11 mati. Polybag yang ke-11 mati pokoknya kacang tanahnya. Tidak mengapalah. Semaian baru ADL. Nah, ini sawi pahit. Ini timun. Ini dua timun. Timun-timun. Ini cili putih. Kita punya strawberry. Tidak tahulah. Macam dia terbantut juga ini strawberry kita. Ini tomato, banyaknya tomato aku semai di sini. Dua pokok saja. Okey, nampaknya kita punya jagung pun menjadi juga. Biarpun awal-awal saya pindah tanam itu kan, dia kuning. Macam tiada harapan saya tengok. Tapi nampaknya dia menjadi juga setelah ADL tambah tanah dan simpan baja organik tai ayam. Kita punya serai pun mencantik. Itu hari ADL cabut rumput, kasih timbun di siring-siring dia. Siring-siring kan. Baru menggemuk kita punya serai. Ini dia kita punya jagung-jagung tanam di polybag. Okey, di sini cili. Cili besar itu satu pokok saja yang tumbuh. Yang dua polybag sini tiada tumbuh. Nanti kita tanam bawang lah di sini. Bawang besar itu, daun besar itu kan. Kalau yang ini, itu hari saya nampak kita punya kawan berkebun di kebun mini, si kebun mini. Nanti saya simpan dia punya channel di siring supaya kawan-kawan boleh datang support dia punya channel. Jangan lupa subscribe. Jangan lupa like, komen dan subscribe ya. Nanti ini kita tanam bawang sama di sini. Yang ini ADL sengaja tidak cabut supaya, apa, kumbang-kumbang, hama-hama lah pigi serang ini dulu sebelum serang kita punya tanaman. Itulah yang ADL belajar waktu ADL pigi kursus pertanian hari tu. Dia bilang, kalau ada ini tumbuhan, jangan cabut semuanya. Ini sebagai dia punya apa juga, macam pagar-pagar kita punya kebun, supaya kita punya tanaman yang lain tidak diserang hama. Diserang jugalah, tapi tidak teruk lah begitu. Okey. Di sini, minggu lepas ADL kasi pindah tanam ini. Ini labu putih. Tapi yang China made punya, dari China punya bibit itu kan, dia tumbuh jugalah begini, tapi kau tengoklah, kuning semacam dan kurus meninggi saja dia. Harap-haraplah, mungkin dia tidak ngam cuaca kita di Malaysia ini, cuaca panas. Habis di China kan cuacanya sejuk, jadi harap-harap dia menjadilah. Berbuah satu biji pun syukurlah kalau dia berbuah kan. Barisan di sini pun, barisan sini ni semua, dalam polybag ini semua, apa nama, semua halia, jahe. Nah, kau tengok daun-daun keringnya sudah banyak. Belum ada disapu-sapu. Kerana tengoklah cuacanya sekarang, musim hujan. Okey, di sini ada ADL punya bawang. Bawang daun panjang itu, hijau itu. ADL selalu beli yang ada akar-akarannya begini supaya boleh tanam semula. Jadi, jomlah kita pigi tanam di tempat polybag yang kosong tadi itu kan. Ada dua kosong di sini. Jadi kita tanam di sini. Yang di hujung sana pun ada juga dua polybag kosong. Tapi nanti kita tanam yang lain kalau di sana. Ini dua di sini, kita tanam bawang dulu. Jom kita menanam. Kita tanam. Itu hari ada cili di sini mati kan. Tapi kita gantikan dia dengan tanam bawang. Satu polybag ini dua lah kita kasi tanam. Harap-harap dia tumbuh dengan baik. Kita punya yang mati ini layu. Dia belum mati sepenuhnya, tapi dia layu sudah. Kita buka daun yang besar-besar ini. Kita rawat dia. Kasih gembur dulu dia punya keliling-keliling. ADL ada beli dolomite begini saja. Nda tahu berapa ratus gram saja ini. Dolomite kasi mati itu kuman-kuman yang tidak baik untuk pokok dan seterusnya menyuburkan tanah. Jadi, kita tabur sedikit-sedikit di sekelilingnya. Aya, aya, aya. Tabur sedikit di sekelilingnya. Mana tahu ada semut-semut di bawah dia ini kan. Nah. Okey. Begitu saja. Saya tidak simpan terlampau banyak, takut ini dolomite panas. Saya pun tidak berapa pasti dia dolomite ini berunsur sejuk atau panas, jadi kita simpan sedikit saja. Janji ada simpan dan kita rawat dia kan. Okey. Selanjutnya ADL mau pruning-pruning. Itu hari ADL ada tengok di aplikasi TikTok, dia berkebun. Nah, dia kurangkan daun di pokok terung dia. Di satu pokok ini, kalau dia mulai berbuah atau berbunga sudah, kita sisakan hanya lima daun, lima daun daunnya saja, supaya vitamin dan apa-apa kan semua fokus pigi buah sahaja, bukan pigi daun. Jadi di sini ada satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Dalam satu pokok ini ada tujuh sudah. Jadi ADL buang dia supaya dia fokus pigi buahnya. Nah, sepatutnya dia punya itu hari dia ajar yang pokok begini kecil ini kan, jangan dulu kasih berbuah. Tapi ADL tidak sabar, jadi kasih berbuah saja dia. Nah, sini dua, tiga, empat, lima. Jadi yang paling bawah ini kita buang. Yang di sini berapa lagi daunnya? Satu, dua, tiga, empat, lima. Woi, banyak. Daun besar ini kita buang. Begitu. Nah, okey, begitulah seterusnya. Sisakan lima daun dalam satu pokok terung. Kalau mau pokok dia lebih besar, dahan pokok itu kan lebih besar dan buahnya lebat dan besar buahnya, begitu dia bilang lah. Jadi kita ikut, kita tes, okey. Satu, dua, tiga, empat. Ini terlampau kecil, buang. Tiga, empat, lima. Sini, sini. Dua, tiga, empat, lima. Satu, dua, tiga, empat, lima. Kita kurangkan daunnya. Kita pruning-pruning. Jadi begini. Siram-siram, siram-siram. Tabur lagi sedikit dolomite di bahagian dia. Menghalau kita punya semut-semut dan sekalian menyuburkan tanahnya juga. Jangan simpan banyak. Simpan sikit-sikit saja. Kalau kita tidak biasa. Kita sudah tahu dia punya fungsi sepenuhnya, baru kita simpan banyak, kan? Dikarenakan dia musim hujan sekarang, tidak payah air gembur. Nanti dia masuk sendiri. Nah, kita punya lobak, lobak merah. Beginilah dia penampakan lobak merah yang kita pindah tanam beberapa minggu yang lepas. Kita pindah tanam itu kan. Beginilah dia si lobaknya sekarang. Dikarenakan dia musim hujan, ADL simpan dia di bawah yang ada atap. Simpan di bahagian yang ada atap, tetapi dia kena cahaya matahari sampai dari pukul 6 pagi sampai 1 petang. Ini dia si lobak-lobaknya. Meninggarud na mati. Okeylah kawan-kawan, begitu saja aktiviti ADL hari ini. Sampai kita jumpa di lain video. Video-video sebelum ini kasih bersih di sana. Di sini belum lagi kerana cuacanya tidak menentu sekarang. Jadi bila ada panas sedikit baru ADL dapat cabut-cabut rumput dan menanam. Okey, begitu sajalah video ADL untuk kali ini. Terima kasih sudah menonton. Jumpa di next video. Bye-bye.